Шайлық демалысында мен малдың қасында өткіздім. Ауылдың ауыл маған. Жігітке жеті өнер аз дейді. Біздің кейіпкеріміз Аңсардың құрылысқа да икемі бар екен. Негізі Ембектің нан тәтті, жалқауын жан тәтті дейді ол. Футбол ойнайды, футболдардан постоянно бірінші орын алып келеді. Теміржол жағалап өскен ауыл баласы Аңсардың асқақ арманы қандай? Спортсмен болып, қазақтың атын бүкіл әлемге таныту. Сенбі кешкі сағат 18:30-да бір бала хабарын көріңіздер.